Hnub no ces kuv ob tug me nyuam kuj coj nws txiv thoob nyaj pais pauv na, rua qhov tas yav tag lug ces nws txiv tseem ua hauj lwm yom, ces nws txiv kuj laib dlaim tshev ces nws kuj pauv ib co khuav dawm ntsaws rau huv ces nws kuj ntsaws tau ntau lub xyoo ces kuj laib ib ntav thoob le nuav yom. Tab sis mas tau le plaub tsib xyoos lug nuav ces nws txiv ho tsis ua hauj lwm lawm ces no ho tsis ntsaws nyaj rua lawm ces nws txiv tas coj moog pauv es tau pes tsawg dos los muab rua nws ob tug me nyuam no na. Peb cov ua nam ua txiv mas peb hlub peb tej me nyuam tshaj le na, tsis paub ca seb lwm hnub tej me nyuam luj hlub seb me nyuam puas ho hlub yug le caag yom, tab sis peb cov ua nam ua txiv mas peb hlub peb cov me nyuam tshaj le ces kuj muab pauv ces tau npaum le qhov no na, yuav laug laib 800 na. Neb puas happy os? Neb puas zoo sab? Haj thank you rua daddy na. Thank you, Dad. Tau nyaj lug noj qhob noom. Neb tau nyaj noj qhob noom ne xib.